Nandi minto mwanyagetinge nirituko rinde rigia tukumira na iga ase Enogo TV. Enogo TV niyo igotoinyoria obuya bwarenge ase egesaku giito, obwansu bwa echimbu chiaito, obwansu bwa obwanchani bwaito, obwansu bwa oboroso bwa abana baito na oboroso bwaito buna egesaku, engako nenyigekero ase toigekeire. Rero tiga torarwaria ande yogokoreka ayande aya twaragambire twaragayanire mwaraboria amabori tiga ndabairania ase egento kende gekorokwa na amatera chingero na emeino ya omogusii. Ase ogotera kwa omogusii noo okonyora abisete engako gete atagete gogotebia lakini yebisete. Oise gotegerera amatera ya omogusii ekero agotera aitha ebe echant gose ebe omoino gose ebe okwo ogokwa, yaani amatera ao nabwate egento ime yaye egekong'u agogotebia omogusii ominto. Na amatera iga arenge gotoka gesa buna omwana aiborwa mpaka omonto buna agokwa. Otegere amatera iga are korwa ase omwana ki aiboirwe enchera nere are gotererwa, enchera nere abang'ina bare gotera abanto bategerera. Naki kiare gokwanwa ase amatera aya ime? Nki abwate eng'encho ase engako na obomenyi bwa omogusii. Kende gionsi kiare gokwanwa ase ogotera. Ntaito ase omoroberi oyo bwa Enogo TV oratotegerera orantegerera ndakoinyoria amatera ya omogusii na enchera are goterwa. Aya na amang'ana airanire ase CBC igo onye kobwata omwana otagete komanya igoro ya amatera, orality of literature na drama and what have you, they are back in the syllabus. Igo ntegerere buya naye otebie abana bao. Amatera aito iga abogoreti chinchera chiaito, iga abogoreti obomenyi bwaito korwa kare mpaka bono, obokoro bwaito korwa kare mpaka bono. Ata tiga ayande mwanyaonchoire ng'a erinde mwegokerie ase emeyega ya rero mbuya, lakini mbuya na komanya buna ng'aki ogotera oko kwarenge goterwa boronge. Naende igo ngochi kobabekera naende nabaa emefano naende natema koerera ayare gokwanerwa ase amatera aya. Manya buna nonye na obomenyi enchera tomenyete nekwanire ase amatera na echimbu chiaito na enchera togokora ebinto mbikwanire ase amatera. Naki tokonyora tera nonya na aba abateri ba bono nainwe tema karatiga konya kwega aya kare, nainwe tema ase ebinto bigokorekana bono nainwe bibeke ime history ya omogusii, bibeke erinde bibo ka abana baito na echigeneration chinde chinya komanya buna bono twamanyire nki kiarenge ase gusii. Ekero okoigwa abang'ina bagotera iga, abaiseke bare gotera totaracha amatera ya okoiborwa, abaiseke bare goterera abaisigetie ekware koigwa ng'a mogisangi akoreka eke nyabondi eke kiakeimokie akegore kagena kangoko kagena ako akaimokie akagore kabori ako akaimokie akagore ng'ombe eute rioro ng'ombe eywo anyeimokie anyegore monto aibore abana aba na ebirachuoki kobirachuoki mbia gete omochie toraikeria abwo. Inki oigwete omogusii oyo agokwana ama inki kere iga abwo ephilosophy ya obomenyi ing'aki omonto mogisangi mobwenerete komenya nere oria mwarokiri amo rika riao ekiare kiao bagisangi mbare gotigana onye na obomenyi ebakomenya bakinania gokina basacha baniberania na bakungu baiboreranie lakini bagokinera amo. Omogisangi kiagokoreka eke inche ntabwati eke kiareta ki? Eke nyabondi kiareta akagena kareta ki? Kareta engoko.
chingoko chiareta ki chiareta akabori igo ne etuga ekorigigwa na etugo iga ekorigigwa erinde erete ng'ombe chiombe makabe nachi chikobeka boiri nchera egotu toigama chirete omonto aibora abana babe nabwo ebirachuoki bagite omochie kiobwate abana bono nario okorokwa omonto ekegusii naganta akwo karengo mosongo ataracha ekero omosongo acha na ebiaya akwerora abaiseke bachaka kweyaka ebinto akamenta ase agatera akochi motu ng'a kayao karo kayomba selina aguti kambacha egwaitire ikani kabesa mwana oria nyamonu mobariri oakire ebicha mwabwana koroche ngwetari oetire osibuni na maganja agatara omagonga karamang'ina bia chage enkobe ekori naende eirane ekori chebaba nebire kogotebi morao kare endondo bunyandondo oa look iga bono there is a transition from tradition to the coming of the whites. Ekero omosongo achicha igasaria oturubania obwansu boria bwogokina bono omosongo otoreteire abanto bakari kweyaka ebinto omosongo otocheire na amakanika omosongo otocheire na abanto bagochaka koba rude bagochaka koramang'ina biara omosongo oretire etabia eng'ao etare ngoo. So in this short chant ya omogusii agatera aka agapoemu aka iga agokwanera eng'encho omogusii amenyete na enchera omosongo adisturb. Now listen to the whole of it. Mogisangia koreka eke nyaboundi eke akeimokie akegore kagena kangoko kagena kwa kaimokie akagore kabori akwa kaimokie akagore ng'ombe eutari oro ng'ombe eywo anyeimokie anyegore monto aibora abana ebirachuoki mbiagite omochie kosaringi tiga ngotebia akanyaro kankare ng'umbweri gakweyaka maguta mange gakorire enkobe egetocho kayao karo kayomba ng'a selina aguti kambacha gwaitire ikani kabesa omwana oria nyamonu mobariri oakire ebicha mwabwana koroche ngwetari oetire osibuni na amaganja gatara omagonga karamang'ina biara chage enkobe ekori naende eirane ekori chebaba nebire kogotebia morao kare endondo bunyandondo oa. Find the expressions, find the images. Bono tangwane egesongo erinde abande baigue. Find the message and the communication in those songs, in that poem. Yani imeya amang'ana agokwanwa agu chinyigekero chiobomenyi bwaito nchiro chimbu chiobomenyi bwaito nchiro na gotera nkoyo kware gotera kotabwati binto ebio na ebinde no bigachire ase history y'omogusii ase obomenyi bwaito aya akuna akamo keng'encho toirane omwana oiboirwe kwama koigwa abang'ina bagoteba kirababa erogoreire inche tingoreiri mwana motangi mosambakiriria tobunoreire nyama senyente nyama ereria ekiomogoko n'omwana ogatoire ekiomogoko n'omwana ogatoire nosabu bieni ng'a tokobirwa kono omwana ogatoire nosabu biko tokobirwa kono omwana ogatoire mosambakiriria tobunoreire nyama senyente nyama ereria. Tegerera enkwanere magu omogoko ning'o ekegusii omogoko n'omonto otakarure binto obwate okoboko ogokong'wake
koenana lakini gose ekero omwana iboirwe nonya kwarenga omogoko ng'aki minto mwanyagetinge goika kware kobisokia abantu bande baria naende tibiarenge binge ebinto biare gosa na echinko ng'a na eching'eni nosabu bieni yani ching'eni chinke nkwakarure lakini bono ekero mwana atoka iga goika ching'eni chiyekwe abantu bari nosabu chinko obonko igo kwarenge omoko mono nkware koa monto lakini ekero bono omwana aibori goika chinko chitoke eke na egento kemenyete ime ya abanto aya nayaito buna mwanyagetinge nabo konya okoigwa gotera okunsa chinde konkwamanya eki kware koerera gotera oku gogotera ekero kia omoyega ya omwana aiboirwe nonya kwarenge buna ore mokono gamu reta egento mwana tare gokwaniwa bosa ochire ense mosamba mwae tare gocha nse eye bosa aegurieta abang'ina batarareta kende goika areterwa ebinto ekio omogoko na omwana ogatoire nosabu bieni tokobirwa na omwana ogatoire nosabu biko tokobirwa kono omwana ogatoire mosambekiriria tobunureire nyama senyente nyama ereria minto mwanyagetinge totagete ase enogo tomanye ng'aki abanto baito bamenyete naende goetera amatera ao inki kiare goterwa haya toche amatera iga are gochogania ebigokorekana mwategereire amatera amange amang'ana agokorekana chinka na amang'ana agokorekania ase egesaku ayande amaya ayande amabe nabo are kobekwa ase amatera nkobaretera nde atari make ya ekegusii monyamanye erinde nonye ekero abana bagocha konya koborigwa kwanyora nkobaerera ore buya tari aya mwasariri buna bono ekero kia orogendo amarieta ng'aki achete omogusii ya omong'aini aeraera ogacha we were hunter gatherers ekio nakio bwenete komanya oeraera ogacha narero akogacha kia omogusii are kogenda rosana origia oreta iga are kogacha ogachire na abainani ekiara mpaka robo bakare koria batanyore naende mbaro bakoria banyora ki baretire bare kogacha amo babeka kiage kero omonto onyora naende okoeraera na okoetanana okori hunting kwarigia egechure kwareta oyo origie gose na ogasusu oreta eki kegotoka giacha amatunda aya iga are korusigurwa sana chinsobosobo chinyangateti chinkorogonywa chinkomoni obosangora biaretwa biabekwagu abanto bari neri nekero barego konya goeta bakonya koria obomenyi totaracha kobera iga omogusii omong'aini ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha korwa bakoro baito ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha goika ng'a bono ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha mogusii omong'aini aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha goika aria nyando ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha kare okoera nyando ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha kobono iga iborwa ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha kare okokwamboka ng'aeraera ogacha aeraera ogacha narero akogacha inche ndigia obokano mente erinde naria obwansu bwa amatera aya orayaigwe gotera nkoiyo goterire gotabwati ng'encho minto mwanyagetinge oku na okwa orogendo kobwata amarieta onye gotaete okogima nabo okondigia in social life abagusii mbanchete korenda abakoro na enchera abakoro bare korendwa neri na ki abachokoro batokire nabo bare koretwa banya koigereria chinko
erindo omogaka gose omong'ina onya kobatebia history yabo, onya kobatebia na bamenyete naende buna bare expected komenya na bara buna kibaganeiri bamenye obogima bwabo na gochimutu igo no opportunity ase abakoro, opportunity yarenge abana goikaransa na ng'ina koro na ise koro babatebia emigano yaito buna yarenge bunere naende buna ebwanete gochikoba. Igo okorenda abakoro okwarenge part and parcel okwarenge amo nobomenyi bwaito tari buna bono twabatigire boka batabwati monto okobaa nonya na amache tari buna bono okoenda kwanyora omogaka are bweka siko na omong'ina are bweka nonye oyio bagotoma taiyo chingaki chiachenchire abakoro baito barendire ogotera nkora kogokwanera ayo omong'ina oyo iga arenge moka ng'aki iga arenge moka oyo naki mwoyo moka omwoyo omwoyo na omogaka onyorete abanto aba bachire bamenyire riabo banyorire abana na abasubati bachire banyorire abana gochi mpaka abachokoro bono omogaka omwoyo giasira omong'ina oye akaba buna oborirwe oywo okomoberesi lakini egekoro naki are iga are korwa oyo omomura oye ogenda omoiseke oye ekiara abairi bechiombe no are kogenda ekero achiro abachokoro baigwa buya baikaranse nero oiterwe embori omenya nonya na ewiki akonya korwa emegano naki bamenyete na omwoyo ng'aki bagocha iga are korokwa tindigiti moka omwoyo bari momomanyete imomoigwete ekero amenya agoetanana akorora abairi onya korwa emegano akaba engero ekero aba engero agaterwa ekero aterwa agaterwa iga tindigiti okare bwa omwoyo osiririe omogaka omoete aro anagotara tindigiti okare bwa omwoyo osiririe omogaka omoete aro anagotara tindigiti ng'ai bono arure ere bunanga tindigiti ng'ai bono arure ere bunanga tindigiti orure irianyi ere bunanga tindigiti kogenda amasongo ere bunanga tindigiti korigia abairi ere bunanga tindigiti omoiri bwa eng'ombe ere bunanga tindigiti okare bwa omwoyo osiririe omogaka moete aro anagotara tindigiti enchera mokogotera amatuko aya mwasariri obomenyi boria bwarenge gokwanerwa ime obwansu bwa tindigiti agoetanana onya korora abachokoro baye na kobaha emigano ya morality yaani naki babwenete komenya mwatebe na sindigisa okare omwoyo esiri ya abagaka baye gose ninki mwasarire toka hapo manye eng'encho ya ogotera na echinchera chiaye eye enyio nero oyo yacha kobwae na sindigisa anje acha lakini rende mokonyoroseria ogotera kwaeri bamogosaria koria ogokoro na amang'ana kwabwate ekiara amang'ana aria naro arenge aye eng'encho ekero okoyaonchora igo gwaonchorire the history of a people eki nento mbwenete komanya minto mwanyagetinge na amatera na amange na amatera are gocha with the seasons aya kworoki buna omonto amenyete na environment ebibwe mbigakurete ebibwe ekegusi egesongo foxes egeneration ya echisese ekero omogusi amenyete na environment yaye na erinani riaye na orosana rwaye ngokwana arenge na eching'iti chia orosana ekero chigokwana omanya ninki abagaka bamanya ng'a gento gite ngochikere koba gose gento gite ngekabete bono rimo emegano eye no ere ase amatera aito rimo ebibwe biatebire ng'a onye morochi igora chingige ngocha chire
amaembe aya amire iga nobori kamoranche rusia bwango chingechi taracha bagakekera bagotebiwa binto ebio bakagenda kwegoki mono nekenyenga kiabo mbainyora gotebia bang'ire na samora matuko abere atato chingiga echio chikaria obori chikaria amaemba enchara egacha nari abagaka baikaransete bagoitonana gaki ekebungi giatotebete inki twakorete obe bono nkolamenti nkorera bana inki totegerera ekebwe oko nakwo ogotera mokoigwa mono sana kebwe ngiakura manganse manganse kebwe ngiakura manganse manganse babo motegere nyangweso maemba baba matogoro amatogoro maemba baba matogoro amatogoro amatogoro babo motengere nyangweso yacha yayaria yayaria maemba baba nyangweso yacha yayaria yayaria babo motengere nyangweso enyangweso nero chingige iga abantu bakoro kunyangweso are making a history ye chingige abantu bakoro kuongige are making a history ye chingige abantu bakoro kuobonyo are making the history ye chingige squeezing ko imwe na godere kebwengi akura manganse ndindi manganse get the history inki kego kwanwari amaemba baba amatogoro bori bwaba bekeyande ekeyando bori bwaba bori bwaba bekeyande ekeyande babo motegere nyangweso yacha yaboria yaborie nyangweso yacha nyangweso yacha yaboria yaboria babo motegere nyangweso igo bono ase ogotera oku ntobwate history ekero locusts chiachete chiga disturb abagusi mono mpaka enchara egacha amatera ito iga abwate ching'encho chiito abwate chimbu chiito abwate chingako chiito abwate oboroso bwito ase twarure naende nabaturenderete obomenyi bori bwa kare onye gotagite komanya gochimia rora ngoga ekero abamura bakoirwa esegi nabaruriki bacha bamura mbachiete amadara yani batangete gocha amaete bagusimba abwate marwaire buna bono amarwaire ase obwansu bwa obomenyi bwa omonto amarwaire sexual diseases were not there in Kisii. Marwaire aya tarengo iga acha n'omosongo ekero abamura bairwa esegi bairwa esegi ya Addis Ababa I think esegi 1914 bari bairetwe ekero bairetwe mbaro batigarete bake bairanete aba bairanete bake minto mwanya getinge bagacha n'oborwaire bwa affected chi family abang'ina bakamanya kominyorana yaya abamura abo bachete mbobe bagocha abang'ina bagachaka gokania abaiseke babo moire ng'ora murarora abamura baraerwa emete ya Gusii bataracha mwao naki okoigwera ogotera kogotera naki oyo nomong'ina ogotera nyaboke nkagokania nyaboke nkagokania nyaboke nkagokania momuro militari omoyo momuro militari ng'anare noborwaire abetwesindani kwanza amanye gocha mwao abetwesindani kwanza amanye gocha mwao nyaboke nkagokania omoyo abetwesindani manza amanye gocha mwao baba omong'ina oyo akorere nyaroka yaye ng'a baminto musubati omonto oyu ararorwa
amanye gocha mwao noku nokorende egesaku nogotera oku ngoteri naku gogototebi na diseases like gonorrhea, syphilis and what have you igo chiaretwa n'omosongo nchiarenge ntuga Africa yaito buna omogusii mwanyagetinge pinte mbiarengo nemete nechiete korigwa erete abande nabo bachiete nabo abantu bakweta ase enju ebinto buna ebi nabo abasubati bande bakweta ase enju ebinto buna ebio igo minto mwanyagetinge ase amatera aito ntobwate oboigeko bwa ching'encho chiaito chimbu chiaito na goetera enogo ntobe tokonoga amatera aito na kende kere ime erinde ase obomanyi bwao na ase obomanyi bwa generation yende na ase obomanyi bwaito twensi tumanye na ime ya chingaka echi ime ya chimbu echi ime ya chinsoni echi ime ya emegire eye inki kiarengo ase omogusi goetera ogotera kanya goseseniwa buna origereti Enogo TV omwalimu Obinno Nyambane buya mono.